дав Сина Свого одинородного, как кожний, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, і все разом ми сердечно вітаємо шановного екселенцію архімандрита Сергія Гаїка. Владика, дякую, що ви прибули до нас на гете наваженства, і нехай якраз ваше Слово Божие ми будемо підмасовані на духу, на дальше наше життєве вандровання і певно схиляємо чоло перед нашими всіми дорогими померлими октаву, яку ми тепер переживаємо. Тому сумісно разом славимо Бога і просимо Божої милосердності над нами, і щоб була вислухана наша молитва за наших дорогих померлих і за душі чисті терпячі. Тому перепросимо Бога за нашу. Прийшли некоторые з фарисеїв і казали Єсусу: «Іди від гету, бо Ірод хоче забити тебе». І сказав їм: «Ідіть, скажите этому лису: вось виганяю злих духов і оздоровляю сьогодні і завтра, і на третій день скончу. Однак мені треба ходити сьогодні, завтра і в наступний день, бо неможливо, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалем, Єрусалем, ти забиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів собрати дітей твоїх, як птушка своїх птушанят під крилами, і ви не хотіли. Ось вам зостається дом ваш, бо кажу вам, що не убачите мене, покуль не прийде час, коли скажете: благословлений той, хто іде в ім'я Пана. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Chwała Chrystu, przysiadźcie, koли łaska. Dziękuję Panu Bogu za czerwowy dzień aktawy modlitwy za pamiętnych. Sami rozumiem, jak to ważne, kiedy my przychodzimy w chram i rozumiem, że my otrzymali wielką spadczynę minłego, jak to znaczy konkretnych ludzi, naszych baćków, naszych dziadów, mianowita, i dziękując ich podziwu wiery i mądrości, mianowita, że nie możemy oczekiwać той мандат, ту ж місію, якою церкві Kościołu навірив Ісус Христос. Ми чули сьогодні в Євангелії, що Він каже народу, який його слухав,
stojony liczyć obowiązkam piaszczać Boże Słowa, nawet tym, kto nie na tym chciał jego słuchać. I сегодня jest podobna karcina. Słowo Boże wieszczaje w różnych miejscach, różnymi sposobami. Ktoś jego przyjmuje, ktoś jego nie przyjmuje. Był ciekawy werset, wiersz Ewangelia Pawła Jana. My czuli na początku, jak taki werset, jak uwodzi tę służbę liturgię. Bóg tak ulubił świat, że posłał swojego Syna Jednorodnego, jak każdy, kto wierzył, jak go nie zaginął, ale miał życie wieczne. I na pewno wydaje się będzie dobra, że to wiera, to nie tylko miera воззрения, jak tam говорили w sowieckie времена, какое-то, ale to koniecznie nasza wierność, nasz dowier Bogu. Dowier Bogu każdy krok za krokiem, każdy dzień za dniem, особливо, koniecznie w niedzielnej świętej mszy. Ale dobra, kiedy jest takie momenty, jaka cię baktawa, jaka ja tuż podzieju modlitwy za upokojna i za tych, kto odszedł, my potrzebujemy. Тому що ми стали справді спадкоємцями той великої спадщини, яка колись, як Євангеліє прийшло на наші землі давно, у певний момент ми описалися на цей шлях, у момент у час не завжди прост. Mianowicie, ja wielmi rady, jak malił się u Borysowie nie pierwszy raz, ale pierwszy raz Świętego Bohoraki, koniecznie. Jak raz chcę dzisiejszy dzień uzgadać niekoliko postaciów związanych z Borysowem, про які ви відаєте або не відаєте. Mianowicie, twierdzał się, Borysów był osobliwym miejscem, dziękujący wiernikom, u ciężkie czasy, ale nie było światła, byli siostry gdzieś tam niejakie monaszki, nieponiatne żończyny na Banne Pierołki, gdzie żyły do dzisiejszego dnia. Tam przyjeżdżali różnie światory, mianowicie, i chryścili naród nie tylko borysowski, ale i miński. Wśród ich był koniecznie gdzieś tam ojciec Józef Pietruszka, jakiego wydaje się wielmi dobry, jak i zadumowę tych kościołów. Ale tak samo ojciec Antoni Łoś, jak ja dyszał ta gospoda Paśka, pożokali ojciec Władysław zmógł odkryć kościół czerwony, szmat tego narodu, jaki chryścił się тут, weszli u kościołu w Mińsku. Sami patrzycie, jak dobro poszerzaється, ale koniecznie dobro poszerzaється przez konkretnych ludzi, nie tylko tak abstraktnie. Inny moment, jaki trzeba zgadać Sionia, w ramach procesu, jak my Sionia tak samo to robimy, my modlimy się za światorowi. Światorowi wszystkich służycieli Kościoła, Cerkwi i znowu stoi, żeby zgadać, stoi czas, kiedy tego Kościoła nie było, ale to był nieki park i było ważne, że to trzeba wykorzystać to już maksymalność, mianowicie, jak сказал не так давно ktoś, trzeba, aby chram był u krokowej odległości, mianowicie można po pieszkomu gorodzie wyjść. U chrama nie trzeba jeszcze pojechać tramwajem. Tramwaju was nie ma, a wychodzili, koniecznie, to i bok. Jaki? Dobra, że to możecie modlić тут, na tym miejscu. No, co znaczy Kościół? Kościół, jak i modlica w narodnej mowie, tak samo nie zawsze tak było tam 40 lat czy 40 temu, że tam nie było prosto tekstów białoruskich. Jednym z tych, kto takie teksty białoruskie przekładał i mszał, i Ewangelia, był ojciec Władysław Czerniałski, jaki żył gdzieś tam pod Mińskiem, tylko wokół Mińska, mianowicie u Wiśniewa. I on żył u sowieckich времена, przekładał, pisał koju, przekład Świętego Pisania, mianowicie z oficjalnego łacińskiego tekstu. U na XIII wiecie był rozumny, mążny człowiek, jaki to na maszynce teraz bibułku prepisywał, kiedy wy pamiętacie, jak pisało się kaliście na maszynach 50 lat temu. Wszędzie to leżało u niekich tam skrzyniach, mianowicie te bibułki. I sława Bogu, znajszał się neki kot, jaki nie dozwolił, że tylko myszy go to zdjęli. I u 90 rodzie mować pojechała u tejże Wiśniewa, переняла
siebie bułki, переписывал это уже на компьютере. I один z pierwszych tekstów Nowego Zapowiedu w перекładzie wyszedł, dziękujący ojcu Władysławu, taki zawsze był partyzanem w duchowych sprawach. Больше того, ojciec Czarniawski żył w tej wiosce, nie nadto chciał переезжać w город, no ale jako choroba musiała переехać przy takiej gdzieś w больницу i właśnie nawet żył pełny czas w Czerwonym Kościele. Tak że my сегодня говорим не только про спадщину некую великие традиции gdzieś tam czasów dalekich, niektóre Napoleona, jaki tu zatrzymał się, ale mianowicie dla konkretnych ludzi, za jakich dziękuję Gospodu. Tam ja wam proponuję сегодня особливо za ojca Władysława Czerniowskiego, pomodlić za jego duszę i tych, kto jemu pomagał, ojciec Aleksandr Natson, nasz greko-katolicki świętary, jaki żył, prawda, u Montanii, ale pomagał tak samo tu, mianowicie. Больше того, i ojciec Czarniawski, ojciec Jan Matusiewicz, nasz grekokatolicki świętar, u swój czas papali u Rzym dla papy, mianowicie, i otrzymali błogosławienie na tą już pracę. No, błogosławienie było nie tylko dla nich. U tę pracę, mianowicie mieszczania Ewangelia na narodnej mowie i na różny sposób, i tak samo w internecie. Zawsze, конечно, ojciec Władysław był tu niekim udarnikiem, ale można skorzystać z tego. Ale, конечно, świętary siebie założyło szacunki i to było ważne, żeby tu każdy, tak сказать, dzień odstaiwajcie wierу, nie tylko, tak сказать, w niedzielę. Jeśli jakie przychodzi w niedzielę, ale to było ważne, że wasza przysutność сегодня, zawtra, to nie estafeta malitwy. My malimy się za tych, których uzgadujemy, ale tak samo za tych, o jakich nikt nie pamięta, ale pamięta Kościół. Tam ja chcę wam podziękować za waszą przysutność, ale z drugiego boku dawajcie podziękować Gospodu za to, że my możemy to robić. Amin. Вельми вдячні вам, Владика, за вашу ахвяру, що змогли, завітали до нас сьогодні в этой святой имши и памяти за померлых. Дякую, что храм я знайшов повний. Это самое важное. И, конечно, это для меня так само не только радость, але великая ласка Божа, что наши святари и латинского брата, и католицкого, и мы зараз можем разом вещать Евангелие. Слава Иисусу! И еще хочу сказать, что этой орнат, как мы разважали, что это папа, святый Ян Павел II, когда был в Польше, в Адвенте, служил им святую имшу. Это, снова-таки, такая святыня для нашего костела. И, певна, это такая реликвия, нехай його заступництво з неба сприяє нам на дорозі життєвій, всім нам, нашим сім'ям Білорусі, і випрошуємо ласку Божої милосердності для наших дорогих померлих. Хвала Єсусу Христу! Хвала навіки! Щире дякую!